Салам алейкум, юйюгюзге да игилик, сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз, тюзюнлей эфирде аны мен, Геккилан Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек магъаналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Жерчиликни кёрюмдюлери малчылыкъда да эсленедиле. Республиканы элмик предприятиелери мал аш хазырлауну къыстау бардырадыла. Къаллай иш тамамланнганды бу кезиуге? Эслерин бир жанына тайдырмагъанла бийик жетишимле болдурадыла. Нальчикде терк шахматладан Шимал Кавказ федерал округну кубогуну экинчи кезиую ётгенди. Къабарты-Малкъарны элмик бёлюмюню предприятиелери мал аш хазырлау ишни къыстау бардырадыла. Быйыл ол битимлеге битеу да 36 000 гектар жер бёлюннгенди. Жыл сайын республикада мал саны ёсгени бла уа, аланы къыш кезиуде апчытмай чыгъарыргъа, аслам мал аш хазыр этерге керекди. Бусагъатда Къабарты-Малкъарны жер-жерлеринде биченни бла саламны хазырлау барады. Алада быйыл кемчилик боллукъ тюйюлдю деп ышандырадыла элмикде уруннганла. Силос бла да хал алай болургъа керекди. Республикада мал аш жарашдырыуда технологияланы жылла бла сынагъандыла, бир-бири ызындан къайсы ишлени не кезиуде этиллигин уста биледиле. Май эм Прохладный районлада шёндюге окъуна 10 000 тонна сенаж хазырлагъандыла. Ол иш бусагъатда да къыстауду. Жууукъ заманда уа силосну жарашдырып башларыкъдыла. Сёзге, шёндю малы болмагъан хазна эл-мюлк жокъду, аны себепли уа мал ашны элпек хазырлаугъа энчи эс бурадыла. Быйыл силос уруланы бирин къоймай толтурургъа умутлудула жерчилик бла малчылыкъ бла да кюрешгенле. Аны бла уа эл-мюлк бёлюмню кёрюмдюлери да айырмалы болургъа керекди. Бу кюнледе Къабарты-Малкъар айтхылыкъ жерлешин, фахмулу адам Къудайланы Мухтарны асырагъанды. Миллет хореограф, Къабарты-Малкъар эм Къарачай-Черкес республикаланы искусстволарыны сыйлы ишчиси, ол кесини туугъан журтун, халкъын сюйгенлей жашагъанды. Къадары 75 жыл жашау, андан асламысын ол сюйген ишине жоралагъанды. Битеу дуниягъа белгили «Балкария» атлы кърал фольклор-этнография ансамблни къурагъан, малкъар миллетни тепсеу культурасыны терен эм да бай тарыхын жыйып, аны келер тёлюлеге сакълар ючюн китап чыгъаргъан Къудайланы Мухтарны кесини аты да халкъны эсинден кетерик тюйюлдю. Аны жашауунда къыйналгъан, апчыгъан кезиулери да болгъанды. Алай Къудай улу бир заманда да тюнгюлмегенди. 50 жылны миллет хореографияны айнытыугъа, деберин кётюрюуге жоралагъанды. Республиканы жер-жерлерине жюрюп, ол жаш тёлюню миллет тепсеулеге юйретгенди. Къудайланы Мухтарны къолу жетмеген бюгюнлюкде да малкъар элледе бир тепсеу къауум да болмаз. Белгили хореографны асырагъан кюн халкъ да ол шартны чертгенди. Аламат нёгерибиз кетгенди керти дуниягъа. Аллах жаннет эшигин ачсын аллында. Барыбыз да билебиз, Мухтарны танымагъан былайда бир адам да жокъду. Мухтарны атын эшитмеген миллетде адам да болмаз. Мен бусагъатда Мухтарны этген ишлерин айтыргъа кереги жокъду деп алай санайма. Жангыз бир затчыкъны чертирге сюеме. Жангыз бир адам къаллай бир зат этерге боллукъду деп, аны сагъышын этерге керекбиз. Керти да халкъын сюйсе, керти да жанын халкъына къурман этсе, ма жангыз адам Мухтарча болургъа керекди ол ишлени этер ючюн. Къудайланы Мухтар кеси жашауундан кетген эсе да, аны фахмусу, аны бай усталыгъы, жюрек жылылыгъы, миллетине сюймеклиги да ол къурагъан, къыйын салгъан тепсеу къауумлада жашарыкъды. Бу кюнледе Великобританияны ара шахарында 30-чу Битеудуния Олимпия оюнла ётдюрюледиле. Алагъа бизни республикадан тёрт спортчу къатышханы уа Къабарты-Малкъарны спорт бёлюмюню уллу жетишимиди. Бу кюнледе бизни жерлешлерибиз къатышхан эришиуле къачан бардырыллыгъы белгили болгъанды. Алайды да, августну 6-чысында бизни айтхылыкъ штангистибиз, озгъан жылда Европаны бла дунияны биринчиликлеринде алтын майдаллагъа тийишли болгъан, мынга дери Олимпия оюнланы кюмюш эм доммакъ майдалларын алгъан Аккайланы Хаджимурат чыгъарыкъды спорт майданнга. Тырныауузда жарау этген грек-рим тутушуудан Европаны чемпиону Заур Курамагомедов да ол кюн сермеширикди. Эркин тутушууну сюйгенле уа августну 11-чисинде къараргъа боллукъдула бизни гёжефлеге. Ол кюн Къабарты-Малкъарны Олимпия оюнлада дунияны юч кере чемпиону Билал Махов бла Европа даражада эки кере алтын майдалгъа тийишли болгъан Анзор Уришев кёргюзтюрюкдюле. Озгъан кюнледе уа Нальчикде терк шахматладан Шимал Кавказ федерал округну кубогуну экинчи кезиую ётгенди. Аны Ахмат-Хаджи Кадыровну эсгериуге атап бардыргъандыла. Бу турнир Россияны шахмат федерациясыны кезиулю планына кёре, къралда спортну бу тюрлюсюню даражасын кётюрюрге деп бардырылады эмда аслам адамны жыйгъанды. Быллай эришиулени ётдюрюп, Нальчик Шимал Кавказда шахматланы ара шахары болгъанын шагъатлагъанды. Оюнну бу тюрлюсю кёп сагъыш этерге заман къоймайды, аны себепли уа жангылыргъа, терс атлам этерге да мында онг кёпдю. Аны бла уа хорлам бек эслиге жетеди. Сынаулу спортчула бла бирге жаш шахматчыла да къарыуларын сынагъандыла. Эришиуле тап къуралгъанларын къонакъла да чертгендиле. Былайгъа жыйылдыкъ 105 адам. Бизни Гитче Къарачайдан да 10 адам чакълы келгенбиз ойнаргъа. Немени, къайдам, жарашдыргъанлары, келгенлей маршруткадан тюшдюнг, гостиницагъа тап этгендиле, айтыргъа, вокзалны къатында болгъан автобус, транспорт чоту тапды. Немелери болгъанны хазыр этгенди, кеч этгенлерин да алдыла, ойнаргъа неме этигиз деп. Иги жарашдыргъандыла, айтыргъа. Малкъарны немелери, шахматистлери иги кючлюле. Бизге кёре Къарачайда къарыусузуракъды шахмат, сизге кёре. Тюзю алайды. Биз кесибиз бери жюрюп турабыз. Неме этерге, тренерге. Быллай турнирле шахмат къангъаны усталарыны сынауларын кётюрюрге, миллет шуёхлукъну кючлендирирге уллу себепдиле. Нальчик бу турнирге эки жылны къонакъбайлыкъ этеди. Гран-прини ахыры октябрь айда Грозный шахарда бардырыллыкъды. Анга дери уа хорлам ючюн ахыр оюннга дери къызыу сермеш ётерикди. Бериуню ахырында бир сейирлик шартны юсюнден айтыргъа сюебиз. Кёп болмай Шош океанда, Филиппинлени къоншулугъунда Палау деген гитче республикачыкъда малкъар тауланы тюрсюнлерин миллет ахчаны юсюнде суратлагъандыла. Бу жер кеси Индонезияны бла Филиппинлени араларында орналады эмда ариулугъу бла кёп туристлени сейир этдиреди. Республикада жаланда 21 000 адам жашайды. Ма ол гитче жерчикде да бизни деменгили тауларыбызны юсюнден ахшы биледиле. «Гюлле бла таула» деген атлы серияны темир ахчаларын чыгъаргъанда, аланы жети тюрлюсюн жарашдыргъандыла. Алада уа дунияны бек бийик къаяларыны санында Европаны тёппеси Эльбрус, бийиклиги бла экинчи Дых тау да суратланнгандыла. Эки башлы Минги тауну сураты болгъан ахча Американы 42 долларыны багъасын тутады. Дых тауну суратына уа 5 доллар бередиле. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Бир къауум такъыйкъадан кюнню халына тынгылагъыз. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, элия айны 30-чусунда, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Терк районда 27 градус жылыу сакъланады, жауун жауаргъа боллукъду. Минги тау тийресинде кюндюз 18, кече уа 6 градус жылылыкъ боллукъду, мында да жауун жауаргъа ушашлыды. Тырныауузда да кюн булутлуду, жауун жауаргъа боллукъду, хауа 20 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 28 градус жылыу, кюн булутлу боллукъду. Май эм Прохладна районлада 31 градус. Къашхатауда термометрле 26 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле, жауун жауаргъа боллукъду. Республиканы ара шахарында кюндюз 28, кече уа 18-ге дери градус жылылыкъ боллукъду деп билдиредиле кюнню халына къараучула.